ที่จัดกิจกรรมแล้วค่ะ กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระธรรมมงคลวชิโรภาส ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เรียนท่านสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านประสบ เลียงเงิน ท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ท่านผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศล อุทิศถวายสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช และพิธีตักบาตรพระสงฆ์ 99 รูป เนื่องในกิจกรรมใต้ร่มพระบารมี 243 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ ในวันจันทร์ที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2568 ณ พระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร โอกาสนี้ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระธรรมมงคลวชิโรภาส ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอกราบอาราธนาครับ จากนั้นขออนุญาตเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ได้จุดเครื่องทองน้อยเบื้องหน้าพระบรมสารีริกธาตุสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช จากนั้นได้ถวายธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านได้ยืนตรงถวายความเคารพครับ จากนั้นขออนุญาตเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ได้ถวายสักการะพระเดชพระคุณพระธรรมมงคลวชิโรภาส ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. โอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านสุดาวรรณ หวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ได้ทอดผ้าไตรจำนวน 10 ไตร ขออนุญาตเรียนเชิญครับ Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. การนี้กราบอาราธนาพระสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์ถวายพรพระ กราบอาราธนาครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampan supaṭipanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. อันนี้พระสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์ถวายพรพระจบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอกาสนี้กระผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านสุดาวรรณ หวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ได้ถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระเดชพระคุณพระธรรมมงคลวชิโรภาส ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ค่ะ และโอกาสนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม ได้ถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทั้ง 10 รูปนะคะ พระสงฆ์รูปที่ 1 ค่ะ เรียนเชิญท่านประสบ เรียงเงิน ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม พระสงฆ์รูปที่ 2 เรียนเชิญท่านชัยพล สุขเอี่ยม อธิบดีกรมการศาสนา พระสงฆ์รูปที่ 3 ท่านยุทธิกา อิศรังกูล ณ อยุธยา รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม พระสงฆ์รูปที่ 4 ท่านโชติกา อัครกิจโสภากุล รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม พระสงฆ์รูปที่ 5 ท่านวิเชียร สุขสร้อย เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม พระสงฆ์รูปที่ 6 ค่ะ ท่านลิปิกา กำลังชัย รองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม พระสงฆ์รูปที่ 7 ท่านเกสร กำเนิดเพชร รองผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย พระสงฆ์รูปที่ 8 ท่านพหลยุทธ กนิษฐบุตร รองอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ พระสงฆ์รูปที่ 9 ท่านชำนาญ งามมณีอุดม รองผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ และพระสงฆ์รูปที่ 10 ค่ะ ท่านธีทัศน์ พิมพา รองอธิบดีกรมการศาสนาค่ะ ขอเรียนเชิญทั้ง 10 ท่านค่ะ รองปลัดมีหลายคน กี่คนนะ รองปลัดมีกี่คน ขอบพระคุณค่ะ สำหรับเครื่องไทยธรรมในชุดที่สองนะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารและท่านผู้มีเกียรติดังรายชื่อต่อไปนี้นะคะ พระสงฆ์รูปที่หนึ่งค่ะ คุณสุริมา สุทธิสัมพัฒน์ นายกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย พระสงฆ์รูปที่สอง ดร.กัญญารัตน์ คำคุณเมือง ผู้แทนเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย พระสงฆ์รูปที่สาม คุณวิโนด กุมารสิงห์ นายกสมาคมฮินดูธรรมสภา พระสงฆ์รูปที่สี่ คุณวิชัย เปรมมณีสกุล นายกสมาคมฮินดูสมาส พระสงฆ์รูปที่ห้า คุณการัน สืบสุขเจริญ ผู้แทนสมาคมศรีครุสิงห์สภา พระสงฆ์รูปที่หก คุณเรืองเพชร มั่นเดชาวิริยกุล ผู้แทนสมาคมนามธารีสังฆัตแห่งประเทศไทย พระสงฆ์รูปที่เจ็ดค่ะ คุณศศิชา นิยมสันติ ประธานสภาวัฒนธรรมเขตปทุมวัน พระสงฆ์รูปที่แปด คุณปิยชน ผู้ทรงธรรม ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตพระนคร พระสงฆ์รูปที่เก้า ร้อยตำรวจโทอนันต์ หอมหวนดี ผู้แทนสถานีตำรวจนครบาลพระราชวัง และพระสงฆ์รูปที่ 10 ค่ะ คุณโสภณ การพิมพ์ ผู้แทนวิทยาลัยตั้งตรงจิตพณิชยการค่ะ ขอเรียนเชิญทั้ง 10 ท่านค่ะ จากนี้พระสงฆ์จะได้อนุโมทนา เรียนเชิญท่านประธานในพิธีและผู้มีเกียรติได้กรวดน้ำครับ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā, dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ, sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca, bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca, jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. บัดนี้พิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช ด้านบนพระอุโบสถได้เสร็จสิ้นลงเรียบร้อยนะครับ โอกาสนี้กระผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ได้กราบลาพระรัตนตรัย ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมสารีริกลักษณ์ สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช และพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขออนุญาตเรียนเชิญครับ เรียนเชิญทุกท่านได้ถวายความเคารพโดยพร้อมกันค่ะ การนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้กราบลาประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ พระเดชพระคุณพระธรรมมงคลวชิโรภาส ขออนุญาตเรียนเชิญครับ จากนี้นะครับ จะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้ประจำยังโต๊ะตักบาตรนะครับ ที่บริเวณโดยรอบพระอุโบสถนะครับ จากนี้จะได้กราบอาราธนาพระสงฆ์ 99 รูปได้รับบิณฑบาตที่บริเวณโดยรอบของระเบียงพระอุโบสถนะครับ นอกจากองค์ประธานสงฆ์คือพระเดชพระคุณพระธรรมมงคลวชิโรภาส ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับ ในวันนี้เราได้รับความเมตตาจากพระสงฆ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม คือพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรปัญญาจารย์ พระเดชพระคุณพระเทพวชิรโสภณ พระเดชพระคุณพระเทพวชิรศีลภรณ์ พระเดชพระคุณพระเทพวัชรานุสิทธิ์ พระครูอาคมสุนทร พระมหานารินทร์นรินโท พระมหาวิสิทธิ์ปัญญาธโร พระครูวินัยธรเพชรกำแพง เขมโก พระครูสมุห์เสนาะสุทธิจิตโต และพระครูประหลัดดิลกวรวัฒน์นะครับ เป็นองค์เจริญพระพุทธมนต์ ถวายพรพระที่ด้านบนพระอุโบสถแห่งนี้ จากนั้นจะได้กราบอาราธนาพระสงฆ์ได้ลงรับบิณฑบาตที่บริเวณด้านล่างครับ ค่ะ กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนานะคะ ขอขอบพระคุณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะ ที่ได้เมตตาสำหรับการเป็นสถานที่จัดกิจกรรมในวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งในงานใต้ร่มพระบารมี 243 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งกำ นะคะ ซึ่งจะเป็นสถานที่จัดงานหลักค่ะ นอกจากนี้ยังมีจัดที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะคะ เป็นธีมของการชมพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืน รื่นเริงศิลปวัฒนธรรมและหนังกลางแปลงนะคะ แล้วก็จะมี